Ipe cuma khawatir aja sama Entong. Emangnya siapa sih Tong yang ngelakuin ini ke Entong? Orangnya jahat banget. Udah, Ipe nggak usah sedih lagi. Entong nggak kenapa-napa. Ntar lagi juga udah bayan. Ipe! Emak! Rin, Iya, Tong. Aku anterinnya sampai sini aja ya. Kamu nggak mau mampir dulu? Gak usah. Aku takut dicariin mak, nanti mak khawatir. Oh, aku pikir tadi kamu pengen lihat rumahku terus kita bisa ngobrol gitu sebentar. Ah, helmnya? Ah, maaf. Gitu bawa. Aku duluan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sekarang. Woi ojol, berani banget lu ngajak Erin jalan ya? Lu suka banget berhadapan sama gua? Ah! Taruh dulu, taruh. Op, bentar. Vin, kita tuh nggak perlu berantem kayak gini. Gua nggak mau. Ini bisa diselesain dengan kepala dingin. Lu udah gue kasih peringatan ya. Lu tetep belagu aja. Ojol kayak lu nggak pantas deketin Erin. Gak usah banyak ngomong, lu sikat. Peringatan terakhir buat lu. Sampai lu deketin Erin lagi, gua habisin lo. Cabut, cabut. Awas lu. Si Ma tuh ada-ada aja. Kalau udah maunya harus ada. Malam-malam suruh beli nasi goreng. Alhamdulillah nasi gorengnya masih ada. Astagfirullahaladzim. Tong? Astagfirullahaladzim, Pe. Maaf ya, Pe. Tong lagi meleng. Iya, kagak apa-apa kok, Tong. Tunggu deh. Ini kenapa sih, Tong? Ya, nggak kenapa-napa, Pe. Ipe obatin ya. Entong bisa jalan nggak, Gak? Bisa. Entong kenapa sih? Abang, numpang duduk ya? Ya, Entong boleh nih. bawa ini nggak? Lap. Oh, ada. Oh iya, Bang. Abang ada ini nggak? Air panas di mangkok. Boleh. Bentar, Pak ya. Iya, Ma. Makasih ya, Bang. Ya. Mana tong lapnya? Ini, Pe. Ini kenapa sih, Tong? Kagak. Tong nggak kenapa-napa kok. Pelan-pelan ya, Pe. Sakit ya, Tong? Nggak kenapa-napa, Entong ya. Ipe jangan sedih gitu dong. Toh kan jadi kagak enak. Enggak kok. Ipe kagak sedih. Ipe cuma khawatir aja sama Entong. Emangnya siapa sih Tong yang ngelakuin ini ke Entong? Orangnya jahat banget. Udah, Ipe nggak usah sedih lagi. Entong nggak kenapa-napa. Ntar lagi juga udah bayan. Ipe! Emak! Tong, mendingan sekarang Entong pulang aja ya. Nanti ketahuan emak lagi ribet. Ya udah, Pe. Iya. Entong duluan nih. Iya, hati-hati ya, Tong. Ya, Pe. Aduh, Pe. Oh iya, Assalamualaikum. Bang, ini airnya makasih. Oh iya bang, pesan nasi goreng. Satu pedes, satu kagak pedes. Boleh. Satu pedes, satu enggak. Iya cepetan ya bang ya. Ya, bentar. Duluan ya, Pe. Iya hati-hati Tong. Gue tadi kayaknya lihat motornya si Entong nih di sini nih. Pantesan lu beli nasi goreng aja lama bener. Ternyata lu berdua-duaan sama si Entong di sini. Ih, kagak kok mak. Siapa juga yang berduaan sama si Entong? Iya tadi Entong lewat aja tapi kagak makan nasi goreng. Tanya aja sama abangnya. Abang, bang. Tadi Entong kagak pesan nasi goreng kan? Iya. Tuh. Lu gak kapok apa? Lu diculik gara-gara dia. Ih, emak yang nyulik Ipe kan orang jahat bukan si Entong. Gimana sih mak? Masih aja lu ngejawab. Bang, lu juga bikin nasi gorengnya lama banget. Iya, sebentar, Pok. Bang, maaf ya. Udah sini mak daripada marah-marah mulu duduk sini nih mak. Ini nasi goreng. Udah kagak ada Entong. Deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau? Makan yuk. Mau udah masakin sayur asam sama jambal. Iya, Mak. Lu kenapa ya? Sakit gigi? Kagak, Mak. Entong nggak kenapa-napa. Kenapa ditutup-tutupin? Coba Ma lihat. Astagfirullahaladzim, Tong. Lo habis berantem? Sama siapa ya? Tong, kalau ada apa-apa cerita sama Mak, Tong. Jangan lo sembunyiin. Tong cuman nggak mau nambah beban pikiran Mak doang. Ya Allah, Tong. Kalau lo sembunyiin rasa sakit lo dari emak, itu lebih sakit, Tong. Maafin Tong ya, Mak. Tong janji kalau ada apa-apa Tong bakal cerita sama Mak. Ya udah, masuk deh, ntar Mak kompres. Yuk. Wih. Lem. Welcome to my burah. Udah kayak artis luar negeri aja. Si Entong tuh. Entong. Tuh lihat tuh. Lu lihat tuh. Tuh lihat apa lu lihat tuh, lihat tuh. Lu lihat tuh. Lu lihat tuh. Lu nonton begituan aja udah kayak nonton orang sekampung lu. Gangguin orang tidur. Lu nggak tahu tuh. Si Entong tuh ngadepin penjahat-penjahat udah kayak superhero, udah kayak di film-film sono, luar negeri, tau kagak? Itu anak diam-diam, ilmunya tinggi, udah gitu kagak sombong lagi, baik. Ya jelas aja, ya. Ya namanya juga calon bakal anak gue. Dia memang banyak yang demen. Oh, udah ganteng, pinter, jago silat, ya pasti. Repot aja lo. Assalamualaikum, salam. Ini bocah ngapa ya? Ngapa lu? Bawa bantal begitu? Ah? Sekalian ini bawa ranjang. Hat dah bang. Rumah kagak ada kipas, panas banget, kagak bisa tidur. Kipas rusak. Mau ngapain sih itu? Lu lihat nih, Itu, calon anak gue. Gue lagi ngomongin si Entong. Oh, lagi ngebebasin bocah-bocah. Beritanya lagi viral. Lu lihat tuh, bakal calon anak gue. Makanya banyak didemenin perempuan. Udah cakep, pinter, jago silat lagi. Bang, nih Memet kasih tahu ya. Yang kayak gitu-gituan nih sekarang nih, udah kagak zaman. Udah out of style ibaratnya mah. Waduh. Eh, Beledun. Dengerin ya, asal tahu aja ya. Kalau cowok pinter silat, cewek tuh seneng tau kagak? Sebab apa? Dia merasa terlindungi, aman dan nyaman. Oh, badan doang lu kayak gentong. Dengerin tuh Bapak Prosesor. Bapak prosesor. Mesor. Bener juga. Pantesan aja cewek-cewek nempel sama si Entong. Si Ipeh juga. Malah lebih terkenal lagi sekarang. Ulah. Memet numpang tidur dulu aja. Ah, ya udah situ tuh, tidur situ. Deh, pokoknya lain kali biar kata lu lapar, kagak ada lagi beli nasi goreng malam-malam. Malah enak-enakan lu duduk berduaan. Serahin nggak bungkusan lo? Jangan harap lu bisa selamat kalau bungkusan lu nggak serahin ke gua. Cepat! Begal kagak high class lu. Nasi goreng aja mau lumbat. Bodoh amat. Kalau bungkusan itu lu nggak serahin, jangan harap lu bisa pulang lu. Lu berani-beraninya sama cewek? Mami Lela, Ipeh, jangan takut. Ada Memet. Lu jangan ikut campur. Oh, lu mau ngajak berantem? Ayo!